malu Yesu ke viso le ao le kalesia. E whaatano whaatua le maleifu o mai o le atanu pele. Ai mesi o le au ke visiano uma le neisa patipa ia o le ali. O se whapoponga fui le nei o le tātou Port Kalame, o le ina Vivii ia. O pese ma viinga, tātou te langi ma whatu, e whaamanu ina ai pea lo tātou wali. O tuana i atu le vai aso ua mawai, i whi au matiute, tali tonunga wha le whatuatua, na mawhutaina pea i tātou, e le ngang pa ia. Ma e le umai lava lo tātou nau i lea mawhutanga, vā la lata. Fitu se furu ma le fitu le viinga, o le alangi ina le whakasa Dominguez, mai le pūlenga tūtu tonu. I lalo le taita inga le sunga le whawhenganga i a Pausa Thompson, ma le whaletua. Tātou mo le mau whaatasi ma le whaisalamu. E peo na wha mawina e le selamu e selau ma le fitu. O te whaafetai le ali i aso umalawa. E le au noa o na vi inga i lo mutu. Ivas fu ma le lua le vi inga o le atua. O le alangi ina le whakasa vai o le ola. O le pūlenga tūtu tonu i California i Amerika.
mu o le soifua ma le ola. Pe a tātou whaitau ia whiong pa ia le atua, ma sāwa wali ai. O wao le afilea, e wha maalamla mai na ai le pomisa. Lua se lau lua se fulu le pesi. Le alangi ina le whakasā le lao le ami o tonu. I lalo le taita inga le toi ina ia le a onga. Leave tanu wasa, ma le wharitua. O mafaufaunga aluna finangala. E ale tu lava. Amu ia le nuu e tu ai le ali. E fau ai pea le whengainga. Ona o le wha o le tanga. Se lau lima sifun mal wha le pesi.
langi ina le whakasa si ufofonga le tai afo. O le whamanatu mai pea o le tala le lei mo le au kewisiana. E tele wala o mana onga. E le ngata ina ia maua whamanu yanga o le ola. A ia ola fo i le whaatuatua o mausali ma maua. O le ae lau mai ai pea upulele. Tātou te ola ma soifu ai. Tolu se lau fitu se fulu ma le tasi le pesi. Tātou te manatua ai pea le fina ngalo alofa o le atua. Ina ua tātou tau anau.
o le whaolatanga, ua lilo fia ai le lalolangi uma, o taulanga i le whaatusalia Toe tō mānatu ai ma mau whai le loto o le au whaatuatua, ono le alofa wha maoni o le atua, e ala ia Yesu ke viso. Wha se furu ma le tasi le vi ingo o le atua. o le tātou pol kalami i nā Vivii. Ma whai ona tuu whātasi ai pese ma Vivii ngā o le atua. E le ngata e whai ma o tātou taulanga ausi. Ai sili ona au wala mai eise whi au o le tala lele. Au wale mai mua whaafafonga Samoa ma nisi o mai mua mai. I lunga o penga te whailangi. Mo mori lea ngā le whaafatai. Le mtanga luenga o le soifua maloloina. E langolango au tu o le tātou pol kalami. Whaamanuia lea tua i so se vaenga o ngafa ma le ofisa. Au wale atina ina. Ma le saunga le mua Samoa ia whaatu mawina. Mo mori foi lea ngā le whaafatai tele. Ie ka le sia ma au whaipese. Na la ngina vi inga o le atua e whai matauranga o le nei asu sa pati. La mātou te talo. Ia whao whiwa atele lea ngā o le atua. I loto ma whina ngana. Upu ma whātunga o Vivii inga ma pespesenga o le atua.
Ai sili ona vea ma se fatu o le tala lele. E pa u yo tātou loto ina ia tupu maora. Au tātou iai le tātou sāwalinga i le mālo e whaavavaga. Manu ia le alo atu o le atinu pele. A wāsau ninga mo le aso sāpa ia o le atua. I alu ma le mana le upu folfola. Au wā nganga ua le iloloa. Manu ia telele sāpati o le atua. Ono Yesu. Amen.